Akt trzeci. Scena pierwsza. Damis, Doryna. Damis, niechaj piorun na miejscu przetnie moje losy. Niechaj mą głowę hańbą okryją niebiosy. Jeśli dzisiaj na żadne już nie bacząc względy nie wezmę się na dobre do tego przybłędy. Doryna. Przez litość niechże się pan trochę uspokoi. Wszakże ojciec o chęci tylko mówił swojej. Do czynu stąd daleko i nieraz już prysły najgorętsze pragnienia ludzkie i zamysły. Damis. Nie, przysięgam nie cofnąć się dzisiaj przed niczem, aby już raz gruntownie skończyć z tym paniczem. Doryna. Tylko nie naglić zbytnio. Chciej mi wierzyć, proszę, że lepiej pozostawić rzecz pani macosze. Ona ma wpływ na niego we wszystkim, co powie jej stara się przymilić i myślę, że kto wie, czy coś więcej nie kryje ta słodycz układna. Dałby Bóg, by tak było. Rzecz byłaby ładna. Słowem, pani ma widzieć się z nim w sprawie twojej. Chce zbadać, czy cię słusznie wieść ta niepokoi, przeniknąć jego chęci i dać do poznania, iż sam prosty rozsądek upierać się wzbrania przy planie, co z oporem spotka się gorącym. On teraz przy pacierzu. Mówiłam z służącym, bo z nim samym nie mogłam lecz rychło tu stanie. Oddal się więc by owo ułatwić spotkanie. Damis. Wszak może się i przy mnie odbyć ta rozmowa. Doryna. Nie, muszą zostać sami. Damis. Nie rzeknę ni słowa. Doryna. Żartuje pan, wszak jednym zwykłym swym wybuchem gotów byś całą sprawę zepsuć nam z tym zuchem. Idź już. Damis. Nie, nazbyt blisko sprawa ta dotyka Doryna. Ach, jaki pan nieznośny. Idzie, niech pan zmyka. Dami schowa się w przyległym gabinecie w głębi. Scena druga. Tartif, Doryna. Tartif. Tartif, spostrzegłszy Dorynę, mówi głośno do służącego za sceną. Wawrzyńcze, skończ pacierze, potem pod obrazem, złóż moją dyscyplinę z włosiennicą razem, Odwiedzającym powiedz, że chęci ich próżne, bo idę między więźniów rozdzielać jałmużnę. Doryna, na stronie. Ileż w tym komendianctwa i szpetnej obłudy. Tartif, czego chcesz? Doryna, chciałam panu... Tartif, wyjmując chustkę z kieszeni. Proszę panny w przódy, by wzięła tę chusteczkę, nim się zwróci do mnie. Doryna. A na co? Tartif. Pierś przysłonić, co sterczy nieskromnie. Duszy spokój widokiem takim zmącić można i w ten sposób najłacniej myśl przychodzi zdrożna. Doryna. Ho, ho, coś na zgorszenie, pan wrażliwy bardzo i zmysły pańskie widać pokusą nie gardzą. Nie wiem, na co tam panu zaraz idzie chętka, lecz ja znów do pożądań nie jestem tak prędka i choćbyś stał tu nagi od dołu do góry, nie skusiłby mnie widok całej pańskiej skóry. Tartif. Proszę, panny, hamować języka swawole lub, jeśli nie przestaniesz, ja stąd odejść wolę. Doryna. Nie, nie, to ja usunę się z oczuwać pana. Powiem tylko w dwóch słowach, z czym jestem przysłana. Za chwilę tu do sali zejdzie pani nasza i o rozmowę pana króciuchną uprasza. Tartif, och, najchętniej. Doryna na stronie. Złagodniał dziwnie w jednej chwili. Pewna mi jest, że mnie moje przeczucie nie myli. Tartif. Czy zejdzie tu niebawem? Doryna. Słyszę już z daleka jej kroki. Do widzenia, niech pan tu zaczeka. Scena trzecia. Elmira Tartif. Tartif. Niechaj niebo dla ciebie, pani najłaskawsze, zdrowiem ciała i duszy obdarza cię zawsze i niechaj błogosławieństw tyle ci przysporzy, ile ich pragnie dla cię nędzny sługa Boży. Elmira. Wdzięcznością mnie przejmują Pańskie zbożne chęci. Lecz siądźmy. Chwilę czasu niech mi Pan poświęci. Tartif, siedząc, Jakże się Pani czuje po krótkiej niemocy? Elmira. Dziękuję. Już wybornie spałam dzisiaj w nocy. Tartif. Modlitwy moje pewno nie mają tej siły, Bym mniemał, iż to one cud ten wyprosiły. Lecz wszystkie jedno mają życzenie na celu: To jest oglądać ciebie w zdrowiu i weselu. Elmira, brałeś pan tę drobnostkę z przejęciem zbyt żywym. Tartif, o twe zdrowie, czyż można być nadto troskliwym? By je ocalić, moje oddałbym z rozkoszą. Elmira. Chrześcijańskie uczucia zbyt Pana unoszą. Na zbyt Pan łaskaw dla mnie, niechaj mi Pan wierzy. Tartif. Mniej czy nie, niźli, słusznie się Pani należy. Elmira. Chcę poufnie przedstawić Panu, o co chodzi i cieszę się, że tutaj nikt nam nie przeszkodzi. Tartif. I również szczęśliwy, że choć chwilę małą w słodkim sam nasam z Panią zyskać się udało. Z dawna o nią błagałem niebiosów Wszelako próżną się dotąd modlił O sposobność taką Elmira Liczę, że w tej rozmowie szczerze Jak na dłoni całe swe serce Pan mi z ufnością odsłoni Damis nie pokazując się Uchyla drzwi od gabinetu W którym się ukrył Aby słyszeć rozmowę Tartif. Ja również w tym pragnienie kładę najgorętsze, by otworzyć przed panią duszy moje wnętrze, przysiąc ci, że jeśli krzywym patrzał okiem na tłum gości znęconych tu twoim urokiem, to powód nie tkwił w chęci dla ciebie nieżyczliwej, lecz raczej przychylności płomień nazbyt żywy, z czystych uczuć zrodzony. Elmira ja też zarówno wierzę, iż me zbawienie troską pana główną. Tartif, biorąc Elmirę za rękę i ściskając jej palce. O tak, pani, i gdyby mi wolno wyraźniej. Elmira, aj, zanadto pan ściska. Tartif, to z szczerej przyjaźni. Czyż nie wiesz, twoje cierpienia jaką dla mnie męką, i raczej bym już wolał. Kładzie rękę na kolanach Elmiry. Elmira, co pan tu z tą ręką? Tartif. Jaka miękka materia tej sukni. Elmira, o proszę, niechże mnie pan zostawi. Ich łaskotek nie znoszę. Elmira cofa się z fotelem. Tartif przysuwa się. Tartif, bawiąc się jej chusteczką. Mój Boże, tych koronek jakiś to haft przedni. Postęp dzisiaj w tych rzeczach widzim niepośledni wszędzie napotkać można tak cudne wyroby Elmira To prawda ale wróćmy do pańskiej osoby wszyscy mówią że mąż mój dawne plany zrywa i panu chce dać córkę czy to wieść prawdziwa Tartif Tak wspomniał mi że rad by widział to zamęście lecz mówiąc szczerze nie w nim kładę swoje szczęście i w innej zgoła stronie serce moje życzy, Znaleźć schronienie pełne wszelakiej słodyczy. Elmira, doczesnej szczęśliwości nie ścigasz obrazu. Tartif, jednak i w moich piersiach serce nie jest z głazu. Elmira, mam iż chęci jego idą niebios drogą, Z której świata pokusy zwrócić cię nie mogą. Tartif, miłość. Co do wieczystych piękności nas zwabi nie znaczy byśmy ziemskie odczuwali słabiej i łatwo w piersiach naszych pragnienie się budzi cudnych dzieł które niebo stworzyło dla ludzi Niebios to blaski w oczach pięknych istot płoną, lecz najcudniej w Twym wdzięku odbija się ono. Ono w oblicze Twoje tchnęło zdrój piękności, na której widok zachwyt w sercu naszym gości i ilekroć na Tobie spoczęło me oko, podziw czułem dla Stwórcy i wdzięczność głęboką, a z nią... Najtkliwsza miłość budziła się razem dla tej, co najpiękniejszym jest jego obrazem. Zrazu mlenkał się, zali ten płomień tak żywy. Nie płynie z złego ducha pokusy zdradliwej. Chciałem unikać ciebie w niepewności srogiej, Widząc w tobie przeszkodę do zbawienia drogi. Lecz gdy przejrzałem wreszcie piękności czarowna iż nie jest zbrodnią tkliwość moja niewymowna iż słuchając jej z wstydem nie stawam w rozterce odtąd nagłos tak słodki otwarłem me serce. Wyznaję, iż to śmiałość jest nad wszelką miarę ważyć się z serca swego, składać ci ofiarę, lecz czyniąc to jedynie dobroci twej pomny, a nie własnej zasługi lichej i ułomnej. W Tobie, moja nadziejo, dobro, spokój leży, od Ciebie me zbawienie lub rozpacz zależy. Rzeknij słowo, a sługa Twój ze snu się zbudzi Najnędzniejszym, albo też najszczęśliwszym z ludzi. Elmira. Oświadczenie w istocie pochlebne nie mało, Lecz nieco dziwnym mi się zarazem wydało. Nad Twym sercem przystało Ci większą mieć władzę, I zamiar taki poddać ściślejszej rozwadze. Człowiek jak Pan nabożny, który życiem całem. Będąc nabożnym, czyż być człowiekiem przestałem? I czyż w sercu olśnionym przez boskie uroki Mogłem z zimną rozwagą ważyć moje kroki? Wiem, że z ust mych ta mowa zdumienie wywoła W tobie, pani, lecz czyliż masz mnie za anioła? Toż jeżeli jak zbrodzień dziś przed tobą stoję, Nie mnie potępiaj pani, lecz powaby swoje! Odkąd ich moc poznałem iście nadzmysłową. W tobie ma dusza swoją, uczuła królową, i spojrzeń twoich boskich, czary niezwalczone, wszelką w mym biednym sercu zniszczyły obronę. Przezwyciężyły wszystko, posty, łzy i modły, i wszystkie me pragnienia ku tobie uwiodły. Oczy moje wyznały ci je tysiąc razy. Niechże je dziś uświęcą me własne wyrazy. Jeśli z ust twoich wyrok dziś spłynie łagodny, na poddańczą ofiarę mej chęci niegodnej, jeśli w twym dumnym sercu pragnienie zagości, by zniżyć twą wspaniałość do mojej nicości. Będę miał zawsze dla cie, o cudzie niewieści, tyle czci, Ile ludzkie serce jej pomieści. Honor twój, na szwang, żaden nie jest narażony, niczego mu nie trzeba lękać się z mej strony. Owi dam, ulubieńcy, ci dworscy pankowie, zarówno głośni w czynach, jak próżni w wymowie, z lubością wszędzie chełpią się swoją zdobyczą, każdą łaskę rozgłosem świata okryć życzą. I język niegodziwy zdradziecko im każe Własnego uwielbienia bezcześcić ołtarze Lecz z ludźmi, co się muszą kryć z miłością swoją Kobiety żadnej zgoła zdrady się nie boją Troska, z jaką strzeżemy własnej dobrej sławy, Zwalnia uwielbień przedmiot od wszelkiej obawy. I pozwala zażywać w spokojności błogiej, miłości bez zgorszenia, rozkoszy bez trwogi. Elmira. Słucham pana i widzę, że pańska wymowa umie stroić swe chęci w dość wyraźne słowa. Lecz czyli pan pomyślał, co wówczas się stanie, gdy powtórzę mężowi to czułe wyznanie? I czy on, ostrzeżony w tak nagłej potrzebie, nie zmniejszy tej przyjaźni, jaką ma dla ciebie? Tartif. Na zbyt wiele słodyczy w Twoim sercu gości, byś nie miała przebaczyć mej płochej śmiałości. Uczuć moich gwałtowność, gdy serce rani, na karb słabości ludzkiej chciej ją złożyć Pani i zrozumiej, spojrzawszy na boską swą postać, iż trudno człowiekowi na nią ślepym zostać. Elmira. Kto inny może srożej wziąłby sprawę ową, lecz ja nie chcę okazać się nazbyt surową, obwiniać cię przed mężem nie mam zbytniej chęci, ale i pan mi w zamian coś za to poświęci. Żądam, byś się pan starał swym poparciem szczerym przyspieszyć rychło związek Marianny z Walerym i porzucił na zawsze niezgodne zamiary, co próbują kraść szczęście kochającej pary. Zaś Scena czwarta. Elmira, Damis Startive. Damis. Nie, pani, nie skończy się sprawa tak ładnie. Byłem obok i wszystko słyszałem dokładnie. I samo niebo, widać, mnie tutaj przywiodło, bym mógł nareszcie zdeptać tę gadzinę podłą. Ono samo wskazuje mi do zemsty drogę. Za jego fałsz, bezczelność, dziś nareszcie mogę otworzyć oczy ojcu, skoro mu odsłonię, co ten łotr w jego domu mówił jego żonie. Elmira. Nie, się. wystarczy, jeśli się poprawi i odwdzięczy, żem się z nim obeszła łaskawiej. Gdy mi już przyrzekła, nie chciej zmieniać jego losu. Nie uważam tej sprawy za godną rozgłosu. Takie zaczepki śmiechem kobieta zwycięża, nie spiesząc lada głupstwem niepokoić męża. Damis. Może pani ma swoje powody. Ja wszakże, by postąpić inaczej, mam znów swoje także. Jego oszczędzać. Ależ to są chyba żarty. Dość długo już w swej pysze Ten szalbierz wytarty Z słusznego mego gniewu Dworował bezkarnie Cierpliwości zbyt srogie Zadając męczarnie Zbyt długo już intrygi Wobec ojca stroi Przeciwko Walerego miłości i mojej Raz mu oczy na zdrajce Otworzyć potrzeba Oto temu środki Zsyłają mi nieba Za tę sposobność Dank się należy niebiosom Użyć jej to winienem własnym swoim losom, i wart byłbym utracić ją bodaj na zawsze, gdybym w tej chwili czucia okazał łaskawsze. Elmira. Da Damisie. Nie, do celu pospieszam najprościej. Dusza moja po prostu pławi się w radości, i każda pani prośba z odmową się spotka, bo mnie porusza zemsty jedynie chęć słodka. Bez próżnej zwłoki zaraz całą rzecz rozjaśnię. Ojciec nadchodzi. Otóż jest sposobność właśnie. Scena piąta. Orgon, Elmira, Damis, Tartif. Damis. W porę nadchodzisz ojcze, szczęśliwym przypadkiem. Możem się tu uraczyć widowiskiem rzadkiem. Ładnejś doznał za swoje starania zapłaty, i ten pan wdzięcznym ci się okazał za katy. W swej tkliwości dla ciebie cały zapał mieści, W tym, aby cię obedrzeć z honoru i cześci. Właśnie słyszałem, pani tu za świadka stanie, Jak jej swych brudnych chuci uczynił wyznanie. Ona, rzecz w swej dobroci biorąc zbyt łagodnie, Chciała ukryć przed tobą tę bezczelną zbrodnię. Lecz ja żądam, byś wiedział, jak tu rzeczy stoją, I mniemam, że milczenie jest zniewagą Twoją. Elmira. Nie sądzę, by w istocie żona była dłużną Głowę męża zaprzątać lada baśnią próżną. Nie w tym honor jej czerpie blasków swoich pełnie. Jeśli umie obronić się, starczy zupełnie. Tak ja mnie mam i gdyby damis w tej potrzebie Mnie był słuchał, rzecz całą schowałby dla siebie. Scena szósta. Orgon, Damis, Tartif. Orgon, co ja słyszę? O nieba. Czyliż to do wiary? Tartif. Tak, mój bracie, jam winny, zbrodniarz godzin kary. Jam grzesznik zatwardziały, pełen brudu, złości, łotr występny, co żadnej nie wart jest litości. Każdy dzień mego życia od grzechów się roi. Nieprawość i występek mieszka w duszy mojej, i widzę, że niebiosy za win moich karę wkładają mi na barki tak ciężką ofiarę. Jak bądź ciężkiej oskarżon mam być tutaj zbrodni, Ja dla czczej pychy bronić się nie będę od niej. Uwierz w to, co ci mówią. Niechaj wraz bez sromu, Jak nikczemnik wypędzon będę z twego domu. I jakkolwiek hańba będzie mym udziałem, Na sroższą jam zasłużył swoim życiem całym. Orgon do syna. A zdrajco! Ty się ważysz fałszem oczywistym Podsuwać brudne myśli jego chęciom czystym Damis Jak to? Ten frant, obłudą przesiąknięty do dna Zdoła ciebie mój ojcze Orgon Milcz, duszo niegodna Tartif Pozwól mu mówić, bracie Niesłusznie go winisz Wierząc w to, co on głosi Najlepiej uczynisz Skądże w tej sprawie sąd twój dla mnie tak powolny? Czy możesz wiedzieć, bracie, do czego jest zdolny? Wierzyć, że jest występny? Czyli prawa nie masz? I znając świata błędy, mnież lepszym być mnie masz? Nie, umysł twój, pozorów i grażką się rządzi. Gorszy jestem niestety niż ktokolwiek sądzi. Choć cały świat w świętości szatę mnie ubiera. Ja nic nie wart, mój bracie. Ach. Prawda to szczera. Zwracając się do Damisa. Tak jest, mój drogi synu. Nazwij mnie nędznikiem, zdrajcą podłym, złodziejem, łotrem, rozbójnikiem. Rzuć mi na głowę stokroć wstrętniejsze nazwanie. Ja ci się nie przeciwię. Zasłużyłem na nie. Na kolanach to zniosę. I tak zbyt łagodnie będę tym ukarany za żywota zbrodnie. Orgon do Tartifa. Mój bracie, to za wiele. Do syna. Serce ci nie pęknie, ty łotrze. Damis. Jak to, ojcze, więc to, że uklęknie? Orgon. Milcz, obwiesiu. Podnosząc Tartifa. Mój bracie, powstań, ja cię proszę. Do syna. Bezwstydny. Damis. Ależ... Orgon. Milczeć. Damis. Więc ja jeszcze znoszę... Orgon. Jeżeli piśniesz słowo, łotrze jeden jacie. Tartif. Na miłość Boga błagam, nie unoś się, bracie. Wolę najstroższe męki znosić życie całe, niż by jego spotkało, choć draśnięcie małe. Orgon. Do syna. Niewdzięczny. Tartif. Daj mu spokój, gdy chcesz na kolana przed tobą. Orgon. Klękając również i ściskając Tartifa O dobroci wielka, niesłychana Do syna Łotrze, widzisz? Damis Więc... Orgon Cicho! Damis Jak to? Orgon Cicho, żmijo! Twoje wszystkie ataki wiem, co w sobie kryją Wszyscy go nienawidzą i wiem dobrze czemu Żona, dzieci i służba, wszyscy przeciw niemu. Porusza się bezwstydnie wszelakie sposoby, Aby się pozbyć z domu tej świętej osoby. Lecz im więcej będziecie trwać w swoim uporze, Tym więcej by go złamać ja starań dołożę, I aby was zawstydzić krótkim przedsięwzięciem, Dzisiaj ten godny człowiek zostanie mym zięciem. Damis. Siostra ma oddać rękę temu jego mości? Orgon. Tak, łotrze, dziś wieczorem, a zaś wy ze złości możecie pęknąć wszyscy. Ja wam wnet pokażę, żem tu panem i słuchać macie, gdy ja każę. Dalej, szelmo, odwołaj, padnij na kolana i za wszystkie oszczerstwa przeproś mi tu pana. Damis. Jak to? Ja mam szalbierza, co zdołał omotać... Orgon. Co, ty łajdaku? Jeszcze śmiesz z niewagi miotać? Kija! Kija mi tutaj! Do Tartifa. Nie wstrzymuj mnie, proszę! Do syna. Precz! Niechaj w domu Twego widoku nie znoszę! Ruszaj i niech mi noga Twoja nie postanie! Damis. Odchodzę, ale... Orgon. Prędzej! Ruszaj stąd, mospanie! Wydziedziczam cię, łotrze, za twe bezeceństwo, a na przydatek daję ojcowskie przekleństwo. Scena siódma. Orgon, Tartif. Orgon, znieważać tak człowieka, co swym życiem całym. Tartif, niech mu niebo daruje, jak ja darowałem do Orgona. O gdybyś wiedział, jakiej doznaje boleści, że tak przed bratem moim chcą mnie odrzeć z cześci. Orgon. Bracie. Tartif. Tej niewdzięczności już samo wspomnienie duszy mojej zadaje tak straszne cierpienie, taką zgrozę w niej budzi, ach, serce mi pęka. Mówić trudno, dobije mnie chyba ta męka. Orgon. Biegnąc cały we łzach ku drzwiom, którymi wypędził syna. Łotrze, żałuję teraz, żem cię puścił cało, bo ubić cię na miejscu jedynie przystało. Do Tartifa. Przyjdź do siebie, mój bracie, zapomnij te sprawy. Tartif. Tak, porzućmy już lepiej te przykre rozprawy. Widzę, jak bardzo mącę tutaj spokój drogi i sądzę, że mi trzeba opuścić te progi. Orgon. Czy drwisz? Tartif. Tu nienawidzą mnie wszyscy tajemnie i kuszą się podkopać twoją ufność we mnie. Orgon. I cóż stąd? Czyż ma dusza w czymkolwiek im wierzy? Tartif. Nie, ale ich nienawiść dziś się nie uśmierzy i te same podszepty, których dziś nie słucha, twe serce jutro może trafią ci do ucha. Orgon. Nigdy, mój bracie, nigdy. Tartif. Ach, mój bracie, żona, z łatwością swego męża o czym chce przekona. Orgon. Nie, nie. Tartif. Puść mnie stąd, bracie. Gdy już się oddalę, wówczas może ustaną w oszczerczym zapale. Orgon. Nie, ty mnie nie opuścisz. O me życie chodzi. Tartif. Jeśli tak, dłużej wzdrygać już mi się nie godzi. Poświęcę się, lecz gdybyś... Orgon. Ach! Tartif. Niech więc tak będzie, lecz wiem, jak mi należy postąpić w tym względzie. Honor to rzecz drażliwa, więc przyjaźń mi każe usuwać pozór plotek, uprzedzać po twarze. Twojej żony unikać będę. Twe ognisko. Orgon. Nie, nie! Wszystkim na przekór zostaniesz jej blisko. Gdy się cały świat wścieka, to rozkosz mi czyni. I chcę, byś nieustannie bawił tylko przy niej. Nie dość na tym, by lepiej ugodzić ich w serce, ciebie, jedynie bracie, chcę za spadkobierce i spieszę wraz uczynić wszelkie prawne kroki, by ci dobro me całe dziś oddać bez zwłoki. Dobry druh, a mąż przyszły Mej córki jedynej Bliższy mi jest od żony, syna, od rodziny Mniemam, iż zgodę twoją zyskam w całej pełni Tartif Wola niebios, we wszystkim niechaj się wypełni Orgon Biedaczek, chodźmy zaraz wszystko spisać pięknie A zawiść, patrząc na to, niech ze złości pęknie